My mom loved this lady. I grew up loving this woman. She's like a second mom to us. FGM ni female genital mutilation. Xo a ga na Alla da hu hitana kinanga, an ga ra ba himme dabari na do ke ga nta bana. Ma nécessaire nte ɲaani pour an nan continuer ke golle di. Jaha Dukure, a ya na ke he hankaŋe ŋa Gambia, a ga munda an bogadi. A ken ti sere be ga ke female genital mutilation dabarini ga ti ni FGM, Gambia noxo ke di, xo i motivation ni nanti xo dina ɲa nta dagandi nanti yaxarun na lon. So female genital mutilation ni FGM ke ni xo ga na ti saranxulle noxon di yaxaru ku rondindini xibare. A ti 75% yaxaru Gambia noxo ke di, ku ɲa ndagana ke female genital mutilation ke xibare ŋa. Xo 700 noxon di, 75 su ga di, an na ɲine da i rondi. Xo 30% yaxaru benu ga yaxi, 30% a na ɲini i yaxi sino 18 wure yi. 30% Gambia yaxare, a na i yaxi, a na i wuyu makiye sino 18. Million hilli yaxare me ke ɲa affect ke FGM yi, ke londini xibare yi duna noxo ke di, bisa gabe nati Afrique bange ga yi. Xa Gambia da ke baniya 2015 ke noxon di, Yaya Jammeh ga ɲi président ŋa no ŋa. Jaha Dukure a ti ke ga ɲi koye yi, i di i ga ke dabariya, ke female genital mutilation dabariya, yaxare londini ke dabariya, Gambia noxo ke noxon di. A ti i ga kiɲe sino 15 yi, i di i forcé ni rondi yaxu noxon di na kine kiniya, kine be ga New York, America yi, nan dagi i daga kine ke sagatano, ko i da kaytun dabari, o su ga tu moxo me nan daga an kine sagata Europe. Kine ke da kaytun dabari, a wuyu ŋa sino 15 yi, i da ɲaxan dabari na kaytun dabari, a daga kine ke sagata America. A ti i yaxu, i ga yaxi kota be wuron noxon di, i da tu nanti jaxe i di rondiya. Ken bire i ma ɲa tu nanti o i di rondi, a ke i ga loxo buru. A ti FGM ke gajaŋe, United Nations ga da kontin dabari nanti xo yaxare be affectinde ŋa ni million hilli globally, xo duna su noxon di. A ti i ga ɲi United States America noxon di, i da campaign njoppa xo i na FGM ke demolish. I went on change.org. I wrote a petition. I wanted the Obama administration to conduct a study on FGM in the United States. Administration ke be ga ɲi no ken time, Barack Obama administration ke, i da research ndabari female genital mutilation ke noxon di, FGM ke noxon di. United Nations Goodwill Ambassador ke be ga ɲi no, ken da FGM ke xibaren, a do groupe tana wala i ga ti ni Safe Girl, i ga ti ni Safe Hands for Girls. Ken xa groupe kono, ken xa ni non NGO ɲeni, ko government groupe yeti ken, government su groupe yeti ken, ken ni groupe ɲa tay gara mi kawuna ke FGM xibaren nkata. Kunda Afrika na kontin pay ko yaxare be i ga rondini Afrika ga haqqe be, a do yaxare be ga survive nke ŋa ke rondini xibare. Yaya Jammeh ni hanqene ke mbani Gambia noxo ke da bani memene 2015 ke. 2015 ke dangi halle i da luwa londi nanti Gambia noxo ke da ŋa na yaxare londi, an ga hibe tugana ke ŋa ra kata 50000 dollar, walla i na londi sino 3 kaso ŋa, walla an na 50000 dollar tuga, i na illa londi kaso ŋa xari. Yaya Jammeh da ke luwa rondi no FGM ke bani ndege. Xa FGM ke Yaya Jammeh gille. FGM ke, ke Jaha Dukure ndoxoti. FGM ke sasa Gambia noxo ko a ga ba bani me ke ta xo a suwa dabarini xadi. Xati Yaya Jammeh gille koy Gambia nko ŋa ke dabarini xadi. FGM ke a ti a hanke xo na a bugu Gambia noxon di xo ke a roxo buru sasa. Xo i ga ɲa a gajana time ke be Yaya Jammeh ga ɲi no time be sasa geli Yaya Jammeh na giri. A gajaŋen jembe loxo bu jamane ke noxon di. You know, the real movers, the real, you know, changers of public opinion are the imams. And even the imam of the president, Imam Fadi, and he said FGM is Islamic. I've heard Imam Fati's claims. He's an elder and I respect him, but I went through FGM and I know how it affects me. And if he needs me to sit down and talk to him about that, I'm open to that. If we can get a national ban on FGM in the Gambia, that would, you know, that would be it. Sere benu ga FGM ke moxontu siri, yaxare londinde ke xibare, o nta digamini yugun xalle ke kamma de, yaxare londinde ke xibare, an ga tu nanti type nu sikke ŋa yi. A ti ke ga yin sino 15, i ga di i visa londinde nan daga i kine ke sagata Amerika. Ɲaxa ke a dabari wuro ke be da ti da tu ke ɲa nanti jaxa, i ke ni type 3 ɲa, i da type sikkandi ke dabari i ga yi. Type sikkandi ke ni i nda yaxare londi a dena, a bi ga sida rondi a ga ɲi koye. Hore ke be ga bakka i na ken pore ya wutu na a yaxaraxu ke texeti ken pore. Kona busira haqqe toxota. I da ke ɲa dabara ke ŋa. So a ɲaxa ŋuro ŋa mina sere ɲarti xadi a na ɲille ken pore noxo ke kutunu. Xo ken toxinten siri. A ti ken kotani ke ra nanti jaxa i da FGM dabari i ke ya. Nanti da type 3 ɲime dabari i ke. Ken kotani ke ra tu. Ken bire wuyu ŋa sino 15. Xa ken yero ken bi jagarni mara tu yimme nanti xo FGM ŋa di hibe yimme. I nta mungunu da ken kota yi xo toxe be ga, i ga ra toxe be kita ken kota noxo ŋa. Ken ni Jaxa Dukure digamu ya ŋa i sagani. A ga ra ku benu ko Al Jazeera kota be i ga ti na dangani International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation. A ra ke ko ken kota. Ke podcast wa Apple Podcast ŋu noxondi, a do Google Podcast ŋu noxondi. Ngelli an ga ma dalla an ga ro groupe ke noxondi. Walla an ga na ladiri an ga na online ke yi. Walla an daga suloli Facebook ke yi. Walla an daga suloli Instagram ke, an na link kitana katta ke podcast yi on SoundCloud. Walla Apple Podcast do Google Podcast ke. Aran pare. Mane maza. Xaɲini, Alla ɲaxaru, le ɲaxaru mane na ma. Kiyani lane, an na bane ke rondiya. Woyenga. Sunna. Kama ke rondi. No, no, mane maza kempe sange, kama ka dabari. Ok, n pay ken ni, honta maxa yimbe gara ko. Mane maza. Mane maza. Nanti xa da ni ba, xa da ɲa di bane. Ken ta sira ɲana. Ken ni mbaba gana tanda maxa dabari, anta dabari. N pay do. Mbaba gana tanda maxa dabari, anta dabari. A ti xo motivation be ga ri yiro ke campaign noxondi nanti xo na yaxaru londinde ŋa ra. I da ken joppa, i ga ri i ren bana ke sara, i ren yaxarin bana ke sara. A toxo ŋa ni Khadija yi. A ti ga ra Khadija sara kota n be yani. I ti Khadija nta daga na a na wuyu bira. Xo i ke ga ra wuyu ke be bira, i ga ra tambiye be wari ke ti ke FGM, yaxaru ku rondinen xibare. A ti i da research ndabari i da tu nanti 6000 yaxare kota noxondi wa ke londini ke FGM xibare. A sere su xantano i be ga digamu ke FGM xibare nanti xo yaxaru ŋa daga na toro be di. Xa yigon ke londinde no yaxaren ke londinde, sere be no ga da hadisen xara i wa moxontu. O kunta hadisen xibare, hadise a dagante mama daga o kunta ken kono, way Jaxa Dukure digam ko sa gandita, a daga interview da Al Jazeera. My dad agreed not to cut baby Khadija. I'm going to be the first baby in my family to not go through FGM. Mwah. Xa nta rondini. Iyo, xa maxa rondi xa. No, seriously. You sure? High five. Okay, bye-bye. Good night. A ti xibaare be ga Gambia xo ga tini Meth. Meth na xo an ga na ti ta ti xibaare be ga Gambia i ti xo ke ɲaana muslimu yaxaru ɲa yi. Sere be nu ga diina noxon siri ku ɲaana ke dabarini, a do Afrika hontanŋu xo ku ɲaana ke dabarini. Xo ke ɲa ni Meth ke, ke ɲa ni ti ta ti n digame ke do killu noxon. Xo female genital mutilation ke, FGM ke, ti ta ti be tana ga ra batte ŋa ken ni xo yaxaru be nu ga ra experience. Kun taxawa na ɲi hi ke kanankaxu ŋa, na hi ke gaja, na bagandi Afrika. Xo Europe xa na ke ɲa kono nanti yaxaru ku be nu, i ga ra ɲaŋa xaxu ŋa nan dugu tagada xaxun pinna ken pi gajana mani xan xawa kini soro ya hi be nu ga ma ɲaŋiya. Xo hi be nu experience ganti ya ke female genital mutilation gere kun ɲan xawa ke hi gajana. Xo xaxun ŋu i da ɲaŋa xaxu ŋa. Xo Jaha Dukure moxo ke, kun taxawa ɲini ke hi kanankaxu ŋa. Jaha Dukure ti xa du ken ni mistake xoore, because n xawa soro be nu experience ŋe maxa hi ke noxon, i ga ra ɲa hi be nu tora be ga noxon, ku ɲaana ken tu. Xa na photo nu bani koti printi, a do na plaque nu ŋa ra do killu ŋa nanti xo a ma ɲa xa ra wara. A na i sere ma kanankaxu hi be experience ke ga dangayi. Xo ken peti moxo yi xo i ga soro ŋa, xo an ga na story su ko na ɲi an pasa ya pasa nke ŋa. Xo ken ɲa n pamini siri soro ɲi ken kama ɲa tere ŋa na siri dinan ta sere be ga hi ke kono a na yi. A ma debi dangi na yi. Hi ke wuyu ŋa yi tampele sino tummi. I da ke hi gajaŋen joppa. Nanti xo yaxarun taxawa i na ke dabari kita. Xo in taxawa i na ke dabari yaxarun ŋa. Because yaxarun ŋa torne ke di buru. Jaha Dukure ti xo sere be nu ga n xawa ke gajana community noxon di, ken ni sere be na ga dangi community ke na kun kamani ɲime na dankunu i na ti a ga ra tora be wari ke di xo i saxa ken kama ɲa sere be a ga debi dangi na yi. Amme Gambian ke ŋa na warankane hi be noxon di. Gambian ke n xirisun dan dankunu ke ɲa noxon di a point ke ni ke ɲa. Yamunde na ken point. A ti hi be ga yillandi Gambia ke Yaya Jammeh bani de ga dangi halle, a ti ken ni xo Yaya Jammeh ke ya giriya. Yaya Jammeh campagne ke ga ɲeme, président ke, a pe do ke président ko gile ga ɲeme. Amari dallante ke ga ɲeme. Xo ke ɲa ni sagandi Gambia nan daga FGM ke, xo i na munde na ke FGM xibaare su. Burwa ke ta xo ke FGM xibaare mo ga di faren. A ti ke ɲa ndi i denge Gambia. For 21 years, I've been researching to see where it is stated in the Quran that this should happen. I've not seen it. FGM is banned as from today from the surface of this country. A ti ken ko saranu bani ko ti responsibility ti ke ko nanti i na FGM ke bugari. Walla na daga kaso ŋa. Ta xalle mon xa n xawa i na a do bitigi gumu, a do sere be nu ga golle ke me dabarini lanceti ga gano. Kuncun xawa ɲine ke hi noxon di, ko misala ŋa ne lanceti n xo bani nan tirni nan tanda ke ɲana mani. Walla ŋa na yi, debe noxon di a ɲa ga golle an na wara. A ti kuncu an xawa hanqene nan ko xibaare n taxawa ɲini hi ke noxon di, a na i na killen kini soro ŋa hi be nu ga ke dabarini. Because luwanda ke bani Gambia. Nanti Yaya Jammeh ga girta, nanti Yaya Jammeh luwanni, ko ken taxawa ɲini moxo ke. N xawa i na subaniya. A ti xibaare tananu wa hi ke noxon di, ko kun xa n xawa bago, kun xa n xawa bakka ya xa ku rondini xibaare ke di ya. Because luwa ke be ga ro Gambia, ke luwa ma apply Sénégal. Ko an ga na boda ke kututa nan daga Sénégal. Alla be ke dabarini no an na ri. Ko Gambia n kun taxawa dingene ke ɲimme, Gambia sarre mun nan daga Sénégal na ke moxo dabari. I na ɲillerni. A ti soron xawa kiɲandini ya, xo nanti i da police ɲimme na xiri, ko ke xibaru ga ɲana lopitani be nu noxon di. Ko i nda dabari kanu noxon di a ga ma gemu, i kamanu ŋa ra ga ni remunu ku jara lopitani nu ŋa. Ko ken lopitani ke xo report ndabarini police. Xa police nu kun xawa training ya, i ga ke hi hinga jana moxon be. Xa police nu na ti keni deben xibaare ɲa ta, keni tribe xibaare ɲa ta, ko xabilan xibaare ɲa ta ke ta. Ko police n taxawa i ni ra xelo keni na kiya xabilan xirsu. Ko hi be bani ndengani luwan noxon di. Ken nan xawa banini ya. Police nan maxa ke digame xa ko. Ko Gambia police nan xawa training ya, i na tu nanti n taxawa ke digame jabini ya. A ti kun xasulu ŋa ni ke be, ken ni mancekunda kurumba ke be ga no sasa. Adama Barrow mancekunda ke, ko i na ke luwa semben taxundi a siri de, i maxa harati luwa ke te, na gaja siri ko harsa. Female genital mutilation na maxa ɲa Gambia, FGM ke, na yaxaru hurondini xibaare ke, ko an cigi do ke ŋa siri, a na police n training di, i na ke hi gaja siri, maxa ti xabilan xibaare ɲa ni, xirisun xibaare ɲa ni, hukum digandam. A ti kun xasulu ti ko nanti wa saharna dingi kaso yi de. Ko ken be di kun xasulu ŋa. i xasulun ga ni hi be ta, xo ke ni a yaxarun torono i na wara. A ti duna soro masigido ke hi sere, xo a ga Afriki, xo a ga ɲi xo sarano ŋi i lemun kittun kutunu Amerika yi. Ganji ŋa an na ɲini duna su wa xarunu do ke xibare nanti Amerika n xawa i na ke moxo wara i wa lemunun kittun kutunu. Xo ke do ke ŋure sumbana in xawa soro nan cigi do ke su batte ŋa nanti sere maxa i remme kitte kutu. Walla sere na maxa i remme rondi Gambia. A ti an ga na lemmen katu, i wa ŋare sini Europe. Xo manni ga lemu londini, a ni seren ti ho bakka ken di Afrique. O ken taxawa, duna su wa n xawa sikki do ke hina gaja, i maxa simma karabane xibaren. A ti progrès be ga ɲaana do ke, progrès be ga ɲa ke FGM xibare ke Gambia. A gabe ni, xo sere gabe da taxandi siri. Xa harsa, biran gabe ɲan toxo saxane yi, o ga n xawa hi be achieve. Xo o da movement ndabari ke noxon xa gabe ɲan toxo harsa o ga n xawa ke dabari. O n xawa resist ni na ke FGM bogadi faren na ay mese. Jaha Dukure mese na xibare ke buru. Xo an xawa ɲemene, xo an xawa nta xawa me hutu do ke sasa. O n xawa na ke xibare ke buru wa kita. A ti Gambia problème ni sere gabe, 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 gabe. Kun caxayi nanti xo dina ɲandi wajibi ke. A ti ke ɲa ɲa problème xore, xore, xore ŋa Gambia. Xo sere gabe gabe, o dina ɲanda ken ko nan dona ke dabari. Xo ke ɲanda ke FGM xibare ke gajaŋen xoto ni Gambia. So tuwano xa Gambia hi benu ga ku dambu jabini, o ku ken tuwa xonto ku moxo na jabi, o ku na diga muga saga nita. A ti dinan xirsi gabe xawano, kun ga bu bugurine na ko nanti benefit be gay. A loxo. Xo na habe ga yaxaru kurondi ne ŋa loxo siri. Xo ken di soro nan xawa tunu ni tuwano nda ke xa ko nanti i na bani. Ya yigo londinde na habe ga ke ŋa menta yaxare londinde ŋa xo i maxa ken dabari. A ti xa respect. A do na loi ke respect. A do respect be ga n xawa kinni sere benu ga ke FGM xibare xatana. Ke ɲa n xawa an jemben i na sembendi gi jamane ke siri. Xa ke moxo be ga di xo ken taxawa. Xo manci kunda kurumba ke ay haratini. Loi xa sugu benu ga ni jamme ŋa di rondi, jamme loi yeti, jamane ya loi. Xo i na ham kunnu. In xawa i na laqu ŋuɲi soron kani, soro benu ga ke hi gajana. Xo ke gajaŋe na maxa bulu ke jamane ke noxoni, in xawa sikki da xibare ŋa sere. A diga mi kina ke ɲa kamma. Jaha Dukure yanda ken ko Al Jazeera. Sere be ga ke podcast noxoni, an ga do nanti o podcast ke digamu, o topic ni yogonu an ga na hankitani siri. Alla bo tuwaxu lona di, o na toxo yimenu nga bunda warni, xo podcast be ga na linganda siri, an na ti ke podcast wulane lingenda, ke topic wulane, o na kada tunu topic ni benu, xa interest ndenge siri. Ke sona mundo na me xarangundi ke topic ni ya, nke me be ga ku konno, nke me ni xarna ni hamu, so nare a ko podcast ke xo suna me hamadi, xo xibare ke am gondi. Jaha Dukure ti, sasa kunna munda AU ke, African Union ke, o kuɲana ke FGM, yaxaru kurondini xibare na bani Afrika mu manjudi fereng, i nta xa tu jamane jamane na a bani ketandi. I xasulunni i na bani Afrika mu mager fereng i ma yaxare londi. Sasa i target ke ɲa yi, i do ke ɲa hanxe mbay me. Ko mi wa succeedini. A na African Union ke na a rondi ke 2020 noxo ke nanti FGM xibare na bani Afrika mu mager fereng. I na yugu bani rondi i ma yaxaru londi. Ko i na ɲa an ga na lemme londi, i na laga, i na multa njaxanga, i na lo kasonga, sarana kero kasonga, walla a yelli, because i ga tunu moxo be ken ni sere be londi ni ga mana gati moxo nga, an da raga lopitani. I na xusatu nanti jaxa ke kamande ke bari. Xo Europe ga ra bani moxo be, i na munda Afrika xa na bani kunu FGM. So, o lenki podcast ni ke ɲa yi. Thank you for listening. And bye.